Dadah. Itu mah udah yang nama kanano. Itu yang kolesterol. Itu khususnya penyakitan. Oh, penyakitan kayak ikan. Kolesterol oke, ayo. Ada orang nggak tuh? Kebalik Nggak ada kok. di sini. Aduh. Ah, Wah. Itu nah ya gitu lah. Syuting dulu. Ini pesta besar-besaran lah. Si Andi nggak kebiasa makan ini dia. Hah? Nggak biasa makan ini si Andi. Nah, ini orang muda yang katanya bilang saya deh. Iya. Oh iya. Woi, ayo. Yakob. Ah, mantap. Nah. Oh, tanggal 26 berangkat lagi. Pulang aja. Iya. Hah? Jun, Ikut. kartunya mana? Kartunya mana? Ada banyak. Banyak ada. Gimana nanti? Ada. Mana nih? Nah, makan percaya. Itu ada ikan sama patahin. Sama juga mau masuk. Nggak makan kambing ternyata. Jadi saya makan kambing bener ya. Apa aja? Mana kambing ya? Kambing maluin. Nah, makan. Nah, besar. Ayolah makan. Yang mau medical makanya tahu aja tahu. Makan tahu. Masa ikan? Ikan saya besok bos. Masa? Iya. Tapi kan nggak ada anu kan? Apalan. Ada. Nah, ini yang ini papanya tuh. Ken. Andi mana? Andi makan kambing. Kambing tua. Nangis. Di luar mesin. Kemudian dimasukin ke motor.